Welcome to the 5-day Topic Booster Challenge. Speak aloud 5 sentences about a topic every day to build your confidence. Today's topic is snow, and I will show you some examples in the different languages what you can do. In English, it was very cold last night. This morning it started snowing. The snow is covering the ground and the mountains. It's a nice day to go for a walk with the dog. He loves playing in the snow. And now in French. Il faisait très froid la nuit dernière. Ce matin, il a commencé à neiger. La neige recouvre le sol et les montagnes. C'est une belle journée pour se promener avec le chien. Il adore jouer dans la neige. And now an example in German. Letzte Nacht war es sehr kalt. Heute Morgen hat es angefangen zu schneien. Der Schnee bedeckt den Boden und die Berge. Es ist ein schöner Tag, um mit dem Hund spazieren zu gehen. Er liebt es, im Schnee zu spielen. The last example is Dutch. Het was erg koud vannacht. Vanochtend begon het te sneeuwen. De sneeuw bedekt de grond en de bergen. Het is een mooie dag om met de hond te gaan wandelen. Hij vindt het heerlijk om in de sneeuw te spelen. And now, have fun trying this yourself.